Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai kơ tơlơi truh ta ƀuh lu anih kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai. Anŭn tơlơi truh anai lĕ, hlâo lĕ blung hlâo truh kơ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi ia lip, lŏn pưk čư̆ mơgơi hmâo djai mơnuih gah anih Tây Bắc. Anŭn dơ̆ng hrơi tơm dih dơ̆ng hmâo lăm anai lĕ jing lơ 20, lơ 10 tơm laih. Lơ 3 blan 10 anai. Yua ta ƀuh lơ 3 blan 10 anai, 10 anai hiư̆m pă, tơlơi truh kơ anih čar Mi hmâo kơ tơlơi angin pŭ thel ia lip, tơlơi djai mơnuih hmâo 10 čô, ta ƀu thâo ôh, lăm ki dơ̆ng. Laih dơ̆ng hmâo tơm brơi, hmâo tơlơi ia lip truh phŭt kơ anih Canada, hmâo tơlơi lip mơ̆n. Ñu pha pô ti wang. Anŭn tơlơi mơi tŏng kŏt tơlơi pơhiăp tơlơi yet lĕ anai met wa. Yua hơget ƀơi lŏn anai lu anih tơlơi truh. Anŭn tui ta ră ruai tơlơi lŏn čar Việt Nam. Tơ Việt Nam lĕ hmâo tơlơi truh lăm Mi hmâo djru tơ ñu. Hmâo 1 triệu đô la djru Mi, hmâo djru Việt Nam. Tui ră anai lăm Việt Nam, Mi lĕ hmâo tơlơi truh hiư̆m pă Việt Nam djru mơ̆n. Anai ta ƀuh tơlơi anai, ta sem lăng lăng, lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă kơ ñu, tip čar. Anŭn tơlơi ñu hiăp, ñu plư, ñu kơñăm mă bruă, ñu lĕ kơ thâo khăp, thâo gôp, lĕ tơpih păng bruă hơdră ñu ngă laih, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo laih, tơlơi rơngai tơlơi phiăn mơnuih. Yua hiư̆m ƀơi, mơ̆ng hlâo truh anai, ƀu hmâo ôh kơ tơlơi anŭn. Lĕ abih bang bruă, hơnai lŏn pưk čư̆ mơgơi, tui ñu đôč thư kơ arăng lĕ, arăng lĕ kơ ñu prai glai. Pưk čroh noh yơh, ia lip, ia prai. Răm ană ƀuôn sang. Ñu lĕ ƀơi čar Mi hiư̆m pă, ih ƀuh yơh. Ñu hiăp pơmŭn kơ čar arăng. Ƀơi čar arăng lĕ ñu pha rah lŏn čar Việt Nam. Việt Nam mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀu hmâo ôh tlưh lŏn ala hơnai. Anŭn arăng hmâo video arăng pơmŭt tŭ lŏn čar Việt Nam hăng lŏn čar Mi. Lŏn čar Mi lĕ ñu ƀu hmâo čư̆ čan lu ôh. Kơnơ̆ng ia tơnao ia tŭ đĭ đôč. Ƀơi lŏn čar Việt Nam tlưh čroh noh hiư̆m pă, kơbiă mơ̆ng ñu pưk čroh Yuan yâo thủy lợi ñu anŭn. Yua anŭn anai djai ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng pơtâo, kyâo, pơtâo ñu mă ƀor hĭ gơ̆. Ñu kiăng prai ngă sĭ điện čar dih, sĭ điện čar anai. Yua ñu ƀơi ta ƀuh tơlơi anŭn. Lĕ anŭn yơh ta ƀuh abih bang bruă hơdră tơlơi anŭn lĕ ñu prŭng, ñu prai kơ ană tring ƀuôn sang. Ñu ƀu thâo kơnăn ôh, kơđi piar ană plơi pla kơ ñu pô. Yua dah rĭm thŭn, tơ ñu mă ring jia, mơ̆ng pă ñu mă, ăt ană ƀuôn sang. Pơ ră anai dơ̆ng hiư̆m pă ñu prai ană ƀuôn sang dơ̆ng, prai lŏn ala, ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip ôh, ñu ring jia pă ñu mă. Yua anŭn kơmơi kiăng ră ruai, ră anai, tŭm klŭm tơlơi hơdip anŏ đa đảng cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo tơlơi hiam klă pơđăp năng, ƀơi anăp ană mơnuih čar kơmar ană pô. Lu mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp, tui mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing hmâo 100 čô mơnuih Việt Nam hmâo đuaĭ nao anih Trung Quốc, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Lĕ nao Trung Quốc ñu kiăng đuaĭ nao čar Mi. Anŭn arăng hmâo mă kơ kŏn anŭn khai yua hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam hmâo đăp năng ƀing kiăng đuaĭ čar arăng, ñu lĕ mơi dưi ƀu dưi hơdip ôh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, yua tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kiă kriê ƀu hmâo tơlơi tơpĭ ƀơi. Ta pơmĭn lĕ lŏn čar ta pô yơh, tơlơi đĭ piar, tơlơi sĭ mơnia. Ană biă ñu pô. Ƀu djơ̆ lĕ mơnuih phe phái tơpul đaŏ, ƀôdah mơnuih tui duah tơlơi gih găl. Mơnuih đuaĭ đač tăm yơh, tăp năng mơ̆ng anŭn wơ̆t ană kơnuk kơna kơ ñu pô. Ăt dưi đuaĭ mơ̆n. Pơ ta pơmĭn ană kơnuk kơna pô ñu thâo hluh hĭ kơ bruă lŏn čar. Lĕ thâo hluh kơ bruă amĭ ama ñu ngă ñu dŏ hơdip yơh. Anŭn yơh. Samơ̆ ñu kơ̆t ñu ƀu dưi hơdip ôh. Ñu lĕ hlâo dêh. Amĭ ama ñu ngă bruă ƀu thâo đĭ piar ôh, mơi kiăng nao tơbiă mơnuih čar pơkŏn. Anŭn hơnai arăng kiăng ngă klăk ngă hră tui. Tui mă kơ bruă mă. Amĭ ama ñu hiư̆m pă. Tơ ană biă ñu tui dŏ ôh, sang anŏ. Ngă lăk kơ ñu pô. Ñu anai ƀu sang. Anŭn tơlơi mơi tlaih čun ră ruai anai, mơi bơni abih bang met wa, mông anai mơi pơdah biă mơnit mông. Mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega sem lăng kơ bruă Yuan anai, arăng hmâo bình luận kơ ñu, lĕ tlaih čun kơ bruă kơ ñu ngă ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆, tơm đơr, lĕ tơlơi phiăn. Wơ̆t kơ ană biă kơ ñu pô, wơ̆t mơnuih ring gah, mơkăn dơ̆ng, kơ ñu ngă, kiaŏ kơ ñu gah. Bơni ƀuôn sang kơ ƀing.